il fronte stigando la stazanese il fronte stia si marica il fronte stia o inchiezi si pe aia? nu, la prin dasi mintea nu stii ce este de pe cale nu ne va slarati sa negate doamne maita Noi non puoi? Noi non puoi perché stai in fronte? Stai a fara? Dom'nè! Non puoi fare più passi! Dom'nè! Dom'nè! C'è una macina lui Dom'nè? Asta lìa non sta in fronte Asta lìa non sta in fronte Sto arando Sto arando Sto arando Sto arando 2,3 1,4 3 Sto aiutate cev'l praff Sto aiuto No, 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 no. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti